Fin-saeng gorngv ndaangc fai? Fin-saeng gorngv. Hnangv nor, ndortv zuqc yie oc gorngv ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie mbuo duqv mingh, bun yie duqv mingh lengc jeiv nyei ziangh hoc, nduov, jiu-baang gorngv funx meih mbuo fungx yie mingh nyungc wuov, eix leiz se hnangv nor. Yie yaac mingh yaac za'gengh duqv laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh haic jiu-baang dorh yie, bun yie zingh nyeic, yie mingh nyei zingh nyeic oc, camv haic. Yie mingh yaac baengh orn nyei, nzuonx yaac baengh orn nyei. Taux biauv zuqc daaih haiz mv nangc wangc hnangv, mv baac yiem wuov naaic mv maaih nyungc oc, ok nyei. Liuz yie mbuo mingh Janx-Lauv, taux Janx-Lauv deic-bung, yie mbuo naaiv benx yietc guanh mbuo naaiv dauh, mv baac yie mbuo mingh taux wuov naaic yie ganh caux Saeng Nauz yietc jauv nyei. Liuz taux Janx-Lauv deic-bung yie mbuo aengx bun nqoi jauv mi'aqv. Ninh mingh Meiv Janx bung, yie mingh wuov jiex Mungv Sing bung oc, liuz bun nqoi jauv. Liuz พอดี yie phone wuov ziouc minute nzengc mingh, mv maaih nyaanh dem hnoi, yie phone hnoi mv haih jiu tong doic naaic, maaih deix gorngv, tov nzuonx biauv daaih bun biauv, o, yie mbuo lorz mv buatc mi'aqv, nzauh haic nor. Gorngv, gamh nziex lamh, mv maaih nyungc oc. Saeng Nauz mbuox yie, yie gorngv yie jiu tong naaic gorngv mbuox yie mv maaih nyungc oc, hnangv nor yie daaih dem jienv nyaanh daaih duqv nduov phone gorngv waac mi'aqv. Liuz yie gorngv mbuox yie mv maaih nyungc, yie se ok nyei nor, ok fai ninh ok nyei nor, nor gorngv. Se daaih yie mbuo mingh nyei jauv se yiem Lauv nor, mv maaih nyungc oc, yaac longc jienv haic, ninh mbuo maaih jienv haic zoux jiu tong nor, yaac mbuo mingh naaic mingh taux wuov za'gengh, ninh mbuo ต้อนรับ mbuo gengh duqv nziaauc nyungc hnangv, mangc muoz-doic mbuo nyungc hnangv oc, mv haih zoux nyungc. Mv baac lengc jeiv yiem bueix buo muonz Mungv Sing njiec daaih liuz yiem bueix i muonz Longh Saan wuov laangz wuov. Liuz diex hnoi mbuo mingh nziaauc yiem Namh Gengx oc, mingh nziaauc nyei fun wuov dauh dorn fongc dorh jienv mingh nziaauc. Bieqc maengx taux wuov gorngv yie oix bieqc dangh wuov Goiv Zou nziex mbuo biauv nor. Goiv Zou nziex nor mbuo daaih mbuo maaih deix hiuv nyei oc, yie nyei youh diex nyei wuov, m'sieqv dorn nyei youh diex nyei sieqv wuov, Goiv Zou dauh wuov, yiem Bang Mbong laangz wuov. Wuov zanc jangx zuqc ninh gorngv, gorngv yie mbuo, ninh mbuo nyei biauv naaic gomv jienv nyei, zuangx jienv caa liuz, mv maaih nyaanh gomv wuov deix aqv. Se gorngv cuotv miev nzengc aqv, miev hlang nzengc, mv maaih nyaanh gomv gu'nguaaic nyei. Nor nqa'haav ninh gorngv mbuox yie mbuo, gorngv norm biauv gorngv mbuo gomv daaih yie mbuo mv sienx Yesu nor, nqa'haav hingv naaic mbuo zorqv benx mbuo nyei aqv nor. Ninh gorngv yie mbuo oc, mbuox ninh mbuo nor, yie mbuo juix daaih nyaanh zuqc mingh tengx jienv, liuz se gomv cuotv norm biauv daaih. Aengx gorngv mingh mangc dangh dauh nziex mbuo nor, mingh taux wuov พอดี ninh ziouc buatc kouv gorx, liuz wuov buatc gauh lunx mbuo jiex dangh mv baac zungv buatc kouv gorx, gorngv gaax gorngv nziex, gorngv nziex meih sienx Tin-Hungh fai, mbuo hmuangv doic ready fai, sienx Tin-Hungh fai, sienx nor yie dorh mbuo daux gaux duqv nyei nor. Nor gorngv, nor yie yaac jangx taux gamh nziex nyei, yie jangx taux gorngv, o, gamh dorh haaix dorngc janx fai, nziex mienh mv bun mbuo daux gaux, yie naaiv ka'lauh fai norm baac, yie mv jangx taux naaic. Mv baac yie tengx daux gaux mienh, ninh gorngv, o, duqv nyei lorqc, yie wuov yie oix sienx aqv. Nyei, meih gorngv youz mbuo mv gaengh sienx, mv baac yie ganh yie caux jienv dauh guanh fun sienx ndaangc aqv nor gorngv. Nor yie tengx ninh daux gaux, nyei wuov joux nauz daaih yiem wuov nyei muangx mangc jienv mbuo nyei. Joux nauz daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv, wuov maaih dorn fongc dangh mv gaengh sienx hnangv. Se jienv naaic Goiv Zou youz ninh mv gaengh zipv sienx nor, ninh gorngv, se ninh mv haih duqv mv sienx, mv gaengh sienx, gorngv ninh oix sienx nor, ninh zuov ninh m'sieqv dorn oc, zuov naaic Goiv Zou nziex sienx, ninh mangc gaax wangc nyei nor ninh daaih sienx nor. Ninh gorngv, ninh gorngv joux waac zorqv ninh waac nyei, ninh gorngv mbuox yie, o, nyungc meih ziex naaic mangc dangh Tin-Hungh nyei qaqv oc nor, nor mv benx nyungc, mv baac Goiv Nziex sienx nor, meih bun Goiv Nziex sienx nor, dorh meih sienx aqv nor. Ninh gorngv bun nyei lorqc, se gunv tengx ninh m'sieqv dorn daux gaux aqv nor. Naaiv ninh mbuo yiem gu-fun naaiv, ninh gu hlorpv jienv ninh dorn fun wuov dauh yiem daux gaux, yie tengx ninh daux gaux baac aqv. Za'gengh ninh mbuo zipv Tin-Hungh mi'aqv, ninh mbuo duqv sienx mi'aqv. Liuz aqv, yiem naaic Bang Mbong naaic duqv deix gu-fun sienx Tin-Hungh. Yie haiz laengz zingh Tin-Hungh aqv, yie oix gorngv mbuox dangh mbuo liuz, taux Janx-Taiv, Janx-Taiv daaih saau haac hnoi oc mingh Wang Paic laangz wuov, liuz Zou nziex dorh mbuo dorh jienv mbuo mingh norm jiu-baang, dorh ninh mbuo sienx, dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix, dorh ninh mbuo orn ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo siang-sienx daaih nyungc wuov, ninh mbuo gaengh maaih baaix dorngh, ninh mbuo maaih 17 laanh mienh hnangv. Naaic liuz Zou nziex se lunx mienh lunx mienh, ninh mv maaih gaengh maaih jaa, ninh mingh dorngh guanh mienh yiem wuov zoux leiz-baaix hnangv. Naaiv yie mbuo taux zoux norm leiz-baaix, ninh mbuo mbenc duqv naaiv hnaangx camv gorx, daaih zoux baac leiz-baaix caux yie mingh naaic hnaangx. Zoux liuz norm leiz-baaix buatc ninh mbuo jorm hnyouv gorx oc, liuz nqa'haav diex hnoi leiz-baaix wuov liuz Zou nziex heuc daaih mbuox yie gorngv, o, maaih dauh dongh wuov hnoi faam ziou dauh wuov ninh sienx Tin-Hungh mi'aqv. Dongh gorngv ninh mv gaengh nangc dingc hnyouv sienx nor, ih hnoi ninh mv norm leiz-baaix ninh duqv sienx mi'aqv nor. Aengx laengz zingh haic Tin-Hungh duqv deix duqv yietc dauh oc. Aengx dorh jienv mbuo aengx diex norm hnoi mingh, dongh norm hnoi oc mingh norm leiz-baaix, buonc mienh hnangv, dauh m'sieqv dorn hnangv yie mbuo sienx, Ninh dongh ih hnoi caux nau gorngv wuov, zoux zingh genx gorngv wuov, ninh caux ninh jangc dorn maiv horpc daaih fai, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv daaih fai, ninh zoux ninh ganh daic aqv, hopv bun wuov Florida ndie oc, doqc gaeng ndie wuov, hopv liuz doqc ninh hnyouv jaang naaic waaic deix mi'aqv, ga'sie mbuoqc waaic deix mi'aqv liuz, mingh taux doctor hnyouv ndau zorc mv longx, zungv nzengc za'eix aqv. Ninh mbuo sienx mienv, mienv hnyouv sipv nzengc aqv. Ninh mbuo yaac benx nyei, mienh benx mienh, mienh maaih mienh. Liuz hnyouv mienv zoux nzengc aqv, ninh nqox gorngv mbuox ninh, sienx Yesu sienx aqv oc. Naaic norm laangz naaiv yie mbuo mv baac mingh, ninh taux wuov caux zuqc norm baaix nor, maaih dauh dauh m'sieqv dorn yie mbuo hnangv baac dongh naaic baac fongc mbuo yiem Faa^laangx wuov baac fongc wuov daaih mingh caux jienv yie mbuo yiem wuov. Baac fongc gorngv Ging-Sou, ninh ziouc gorngv, heuc yie tengx gorngv Ging-Sou, ninh gorngv mbuox ninh, mbenc duqv hnangv nor gunv gorngv nor, gorngv ninh nyei Ging-Sou zoux duqv Janx-Ba'lai nor, nzaaih zaamv haic nor, gorngv mbuox ninh nzaaih zaamv nzaaih gunv gorngv benx nyungc, mbenc ziangx nor gunv gorngv ninh mv mbenc nor gorngv. Zuqc zeiz liuz ninh gorngv ninh dauh m'sieqv dorn naaic yiem naaic, gu'nyuoz jaang zungv maaih nyungc mv baac baqv ndie hnangv tengx jienv ninh, ninh nyanc hnaangx jauv nyei. Mv baac duqv 3 hnyangx aqv, aengx longx daaih ih zanc. Tin-Hungh nyei qaqv oc, mbuo gorngv dongh norm dorngx naaic, aengx mbuo duqv hiuv aengx gorngv nzunc norm dorngx. Dauh m'sieqv dorn naaic lunx nyei lorqc, ziouc 20 lengh hnyangx mienh, 30 lengh hnyangx, 40 lengh hnyangx dorngx. Ninh maaih fu'jueiv camv nyei, liuz ganh dauh m'sieqv dorn nyei sienx Tin-Hungh mi'aqv, mv baac ninh baengc longx deix aqv zanc. Ninh nduov ga'sie mbuoqc mv maaih, mv baac ninh hnyouv naaic, ninh sin naaic henv nyei. Ninh baqv ga'naaiv oix tengx jienv ninh sin nyei, sin zaangc henv nyei nor. Duqv deix i kang oc, yie mingh buatc Tin-Hungh qaqv. Liuz jiex daaih, saah-hopv hnoi bieqc, saah-gaetv hnoi bieqc wuic oc, koi wuic. Saah-gaetv muonz daaih jiez gorn wuic oc. Liuz yiem naaic zingh maiv jienv naaic koi norm wuic naaic, Janx-Taiv jiu-baang mienh oc, norm wuic naaic heuc mbuo Yesu mienh, mbuo Yesu mienh domh hnyouv gorn nyei domh zuangx zaangc nyei, naaic benx domh zuangx zaangc yietc norm gorn nyei hlo nyei, yietc norm biauv hlo, buo norm biauv ninh mbuo maaih buo biei norm building hlo nyei, baaix dorngh hlo. Liuz zueiz duqv yie mbuo mingh nyei mienh se zungv maaih 400 oc. Yiem mangc gaax maaih ziex norm guoqv daaih, maaih biaa duqv norm deic-bung daaih nyei mienh oc. Mbuo naaiv America caux Faa^laangx yaac maaih dauh, Janx-Kaeqv maaih i dauh oc, buo norm, Vietnam biei norm, Janx-Laauv biaa oc, Janx-Taiv juqv norm, maaih juqv norm deic-bung nyei mienh oc. Canada maaih i hmuangv oc, juqv siec norm deic-bung nyei mienh. Juangc jienv zoux norm leiz-baaix koi norm wuic naaic. Ninh mbuo wuic naaic gorngv jienv gorngv bieiv zeiv wuic nor nyuoqc, liuz mv baac gorngv juangc jienv ceix nor nyuoqc. Dongh ninh hnoi faaux ziex nzung, hoc dauh gorn, hoc dauh nzung nyei gorn oc, nyei nzung gorn nor gorngv. Liuz yie mbuo mingh duqv longx hnyouv haic, duqv buatc Vietnam nyei jiu-baang mienh camv haic. Ninh mbuo maaih 100 lengh oc, yiem Vietnam daaih. Maaih deix daaih nzuonx maengx, se gorngv maiv cin zinh nzuonx nor, ndorm zaaix zaaix nyungc gorngv taux daaih youz lunx nyei, mv baac ninh gorngv nzuonx maengx yie maiv cin zinh gaux, nzuonx taux biauv lorqc, ninh gorngv mbuox ninh. Korv-lienh nyei oc, ninh mbuo zoux jung go naaic, mangc gaax ndongc naaic go maaih ninh mbuo mingh gau, zungv cin zinh zungv maiv nzuonx. Naaic longc jienv haic nyei, Tin-Hungh naaiv gengh hlo haic bun mbuo oc. Yie buatc norm dorngx naaic hnangv nor liuz, gapv jienv zoux leiz-baaix oc, zunh doz naaic, za'gengh nduov muangx mienh gorngv waac ganh nyungc, muangx camv dauh fin-saeng oc, yiem ganh norm deic-bung gorngv waac ganh nyungc. Liuz mbuo longx muangx naaic mv bieqc hnyouv oc, zuqc longx longx baeng longx muangx. Se nor maaih deix biauv naaic, norm biauv naaic duqv geu gorngv waac haaix nqanx nqanx, haaix nqanx nqanx qiex nyei, nqanx waac, zuqc longx longx muangx. Liuz yiem norm biauv oc, yietc hnoi yaac buo donx hnaangx, ninh mbuo zouv hnaangx mienh kouv gorngv, zouv bun yie mbuo maaih 400 mienh dongh naaic zaux gaux hnoi wuov, 400 mienh duqv nyanc deix hnaangx, yietc hnoi yaac buo donx hnaangx. Gengh longx haic nyei. Gorngv mbuo muoz-doic haaix dauh duqv mingh nor, coffee haic oc, dieh nzunc naaiv, dieh hnyangx gorngv yiem Vietnam nor, aengx mingh gauh go deix, nor yiem Vietnam koi wunx koi norm wuic nor, gorngv haaix dauh mingh nor oc. Dongh wuov mingh nyei jauv se nor gorngv mbuox mbuo hnangv, yie zuotc duqv nyei se wuov, zunh doz jauv se gorngv taux ceix jiu-baang oc, juangc jienv ceix. Zipv duqv daaih se gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv nor ceix jiu-baang. Se hnangv mbuo buatc ceix jiu-baang nor lorqc mbuo, meih zoux deix yie zoux deix oc, juangc jienv ceix. Mv zeiz nduov caeqv oc, mv zeiz caeqv, juangc jienv ceix nyei gorn, mv benx caeqv nyei gorn hnangv naaic. Hnangv nor mbuo mv dungx maaih lamh guaix dorngx oc, mbuo zuqc juangc jienv ceix, mv dungx maaih guaix nyei jauv. Liuz mbuo mv zeiz caeqv oc, mbuo zuqc juangc jienv ceix hnangv. Jiu-baang naaiv, Tin-Hungh nyei gong naaiv juangc jienv ceix daaih benx jiu-baang. Hnangv nor norm wuic se hnangv nor, yie mbuo mingh duqv hoz jauv oc. Naaiv nduov zunh doz jauv se nduov gorngv mv zeiz lamh, maaih camv nyungc nyei oc. Liuz gorngv taux nduov maaih zunh doz jauv se gorngv taux maaih ziex nyungc. Muangx gorngv haaix jauv gorngv wuov, zunv zaeng duqv, norm zaang duqv, cuotv mi'aqv mv hiuv oc. Maaih deix gorngv deix mbuo naaiv mbuo bun duqv hiuv. Yie ganh nyei nyungc hmien buonc nyei, Zinh duqv zoux se zinh duqv buatc maaih mbuo naaiv oc. Laengz jeiv mingh taux norm dorngx, Tong Baa Hauc norm jiu-baang wuov, Zanc Zeng youz hiuv nyei Tong Baa Hauc wuov. Zinh ndaangc naaiv heuc Longx Dorngh Laangz norm jiu-baang, ih zanc maaih jiu-baang mienh camv mienh norm jiu-baang baac. Yie mbuo muonz yiem Norm Taa njiec taux naaic zungv 8 mong muonz zanc aqv. Yietc dorn fongc dorh jienv mingh taux wuov, i naaiv fun hnangv mingh taux wuov. Ninh gorngv norm laangz ninh taux jiex nor mv baac gorngv mv hiuv duqv naaic nyei feix nyaanh biauv dongh haaix nor. Dongh mbenc ziangx hnaangx zipv yie mbuo nyanc wuov norm biauv nyanc mv hiuv duqv dongh haaix nor. Nzunc nzorngc nyei zoux gau taux wuov mingh zungv 8 mong jiex deix aqv. Liuz mv baac ninh mbenc nzoih hnaangx nzengc wuov camv gorx, mbenc nzoih hnaangx nzengc zuov jienv mbuo oc. Gorngv mingh nor muonz mingh taux wuov naaic gengh yaac nyaiv nyei, yaac nduov dorngc leiz ninh mbuo mi'aqv. Funx daaih nor, baac yie laengz zingh haic Tin-Hungh muonz yaac yienx jienv yie maaih dorngc maaih jauv yie mingh taux wuov, lorz buatc jauv taux wuov mingh. Aengx muonz mingh naaic nyanc hnaangx, da'nqaang bieqc Longx Saan oc. Mingh taux Longx Saan zungv 10 mong keng muonz zanc aqv. Ninh mv baac muonz nyei jauv se hnangv nor, yiem Norm Taa nzuonx, yiem Mungv Sing nzuonx nor. Laengz zingh gorngv deix mbuo naaiv mbuo duqv hiuv. Mbuo ganh dauh gorngv deix oc, yie gorngv camv nyei. Nduov nyei, mingh bieqc wuic nyei jauv da'hnangv fin-saeng gorngv nor, nduov, yie jangx yie yaac gorngv mbuox doic nyei. Ninh mingh gau maiv duqv norm ndung fai ninh mbuo nyei biauv cuotv yaac mv benx daaih, nduov, mienh gorngv waac naaic haiz nqanx haiz nqanx hnangv. Se gorngv mienh gorngv seix qiex hlo naaiv haaix dauh maiv haiz. Nor yie daaih maiv haih zuotc mv duqv daaih mbuox, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie zungv maiv hnamv taux haih mingh, mv baac liemh zeih gorngv liemh zeih mbenc daaih mingh se nduov yie mbuo i hmuangv yaac haih mingh duqv taux mingh. Bieqc wuic liuz yie mbuo yaac daaih maiv zeiz yietc zaqc nzuonx liuz aqv. Gorngv yie aengx mingh saau ganh bung daaih mingh gau nduov, mingh taux Janx-Kaeqv yaac aengx butv haa daaih, haiz mongh mongh longx longx nyei. Yie nor daaih maiv haih gorngv cuotv nyei waac, ninh mbuo diqc dauh gorngv duqv mbu'ziex mbu'ziex hnangv oc. Nor yie aengx gorngv deix maanc. Yie haiz gengh duqv laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic laaix Tin-Hungh nyei, mbuo daaih maaih ziex norm guoqv yie mingh taux naaic, mbuo gorngv yaac juangc jienv ceix, yaac juangc jienv ceix nyei wuov maaih, jangx fin-saeng gorngv nor maaih ziex norm guoqv nyei, weic Tin-Hungh nyei en nor mbuo yaac duqv mingh buangh wuov. Aengx duqv mingh buangh taux mbuo duqv paanx jiex, duqv buatc jiex ziex dauh fin-saeng, yietc dauh fin-saeng zunh doz se yietc nyungc. Liuz mv baac mbuo Naaiv nyei caux Taiv nyei caux wuov Laauv nyei nor, oix fih hnangv nyei, Việt Nam nyei bun ganh nyungc nyei, ninh mbuo zunh doz gorngv waac yaac ganh nyungc, jomc baav gorngv daaih mbuo muangx mv nangc hiuv. Liuz mv baac wuov saeng-fin fin-saeng ninh gorngv taux beiv taux mbuo naaiv caux ninh mbuo, hnangv jang wuov fin-saeng gorngv taux ninh mbuo se jomc kouv nyei, mv baac ninh mbuo mingh taux wuov mingh zunh doz zeiz muangx wuov kuv fienx zeiz. Maaih deix gengh maiv maaih zinh nyaanh naaic, saeng-fin fin-saeng daaih ninh ziouc gorngv taux mbuo yiem naaiv mingh wuov, mingh taux naaic naaiv ndongc ninh mbuo zoux gong yietc hnyangx, mbuo nyei cingx daaih zinh naaic hnangv naaic. Hnangv nor mv baac ninh mbuo gengh wuov jiex hnyouv haic mingh. Nor mv baac mbuo ganh hnamv daaih liuz gorngv zeiz gorngv weic laaix Tin-Hungh nyei en lorz nor mbuo yietc zungv mbuo duqv buangh doic caux ninh mbuo yietc zungv. Naaiv se duqv paan jiex norm dorngx mbuo maaih experience hnangv, gengh zuqc mbuo daaih mbuo haiz liuz nor mbuo yietc zungv caux jienv mingh muangx. Gengh maaih Tin-Hungh nyei en, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo gorngv Iu-Mienh dongh hnyouv gorngv gengh zuqc dongh hnyouv nyei, weic laaix Yesu mbuo ziouc dongh hnyouv. Fin-saeng gorngv liuz, wuov deix maaih mbuo naaic hnangv laaix gorngv mbuo naaic. I was excited to go to this conference in Thailand. Someone can interpret for me, maybe Jeff. I was excited to go to the conference in Thailand because I knew there would be many believers coming together. Ninh gorngv ninh hnangv naaiv mingh taux Janx-Taiv bung mingh mangc wuov, ninh duqv ziex norm guoqv nyei, maaih ziex dauh nyei ndau sienx nyei mienh mingh taux wuov. But another reason it was special for me is I had a chance for my wife and I to travel into Vietnam and into Laos and then into Thailand. Ninh se maaih ziangh hoc longx haic, ninh caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn mingh taux Việt Nam, mingh taux Janx-Taiv, mingh taux wuov Laos. And in Vietnam, we visited with a student my wife had taught English to many years ago. Mingh taux Việt Nam wuov ninh buangh zuqc wuov maaih dauh wuov ninh mbuo nyei horqc-saeng, wuov ninh nyei m'sieqv dorn njaaux camv hnyangx jiex daaih. He's now married. He was single back then, but he's now married and he has a little girl, and it was a chance for us to tell him about Jesus again. Ninh se ih zanc ninh dorng jaa mingh, wuov zanc ninh nyei m'sieqv dorn njaaux nyei ziangh hoc wuov dauh se mv gaengh dorng jaa, zanc wuov dauh dorng jaa mingh maaih dauh fu'jueiv. Ninh se maaih ziangh hoc duqv mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo. And then we traveled into Vientiane, Laos, and had a chance to meet with two young ladies who were students of ours many years ago. Ninh aengx maaih ziangh hoc mingh taux wuov Vientiane mingh duqv buangh taux i dauh sienx Yesu nyei mienh yiem wuov zanc juoz ninh mbuo buangh nyei. And again, we shared with them about Jesus, like we have many times, and they're still Buddhist, but they're waiting on their mother to change her mind and come to Jesus. Ih zanc ninh mbuo se zuov jienv daaih hnangv taux ninh, nduov gorngv mbuox taux Yesu nyei Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo, mv baac mbuo deix se mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo se zuov jienv wuov, maaih ziangh hoc se bun mbuo deix haih goiv hnyouv sienx. And then we came into the conference in Thailand where there were so many believers from Vietnam there, and that was exciting to see a lot of people from Laos and Vietnam, because those are communist countries where Christians are not welcome. A'hneiv haih mingh taux Janx-Taiv deic-bung duqv buatc ziex dauh nyei yiem wuov Việt Nam daaih. Việt Nam deic-bung naaic se ninh mbuo jienv nyei oc, nduov ninh mbuo mv bun mingh. Nduov yiem naaic sienx naaiv duqv nyei bun mingh dinh norm guoqv nor ninh mbuo mv bun mingh. So I just want to remind you to keep praying for your loved ones who are not Christians yet. Never give up, because even many years later they may change their hearts and follow the Lord. Keep praying for them. Mbuo beiv taux mbuo ganh mv baac jangx jienv mbuo hnamv taux gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mbuo nyei, mbuo ganh nyei mienh se mv gaengh sienx Tin-Hungh. Daux gaux jienv yiem, mv dungx mbuo guangc mbuo. I told my father about Jesus for many years, and finally some stranger came and knocked on his door and told him about Jesus, and he became a Christian. Ninh gorngv taux mbuox ninh nyei die Yesu nyei jauv, Yesu nyei eix leiz, lauh haic, duqv ziex hnyangx mienh mv baac maaih dauh, zoux gau nqa'haav maaih dauh mienh mingh taux ngaengv ninh die nyei gaengh liuz, ninh die baac sienx mi'aqv. He called me on the phone and he said, "I became like you, Mike. I became one of those." And I said, "What's that?" He says, "Well, you know what you've been telling me about." He said, "This man just came. I don't know who he was. He knocked on the door and he prayed with me, and so now I'm like you." Ninh die gorngv taux mbuox ninh se, ninh gorngv, ih zanc ninh mv baac hnangv ninh nor, tov bun mingh gorngv, ninh gorngv ninh gaax hnangv haaix nor, ninh gorngv daaih caux meih doh nyungc, maaih dauh mienh daaih taux ngaengv liuz, gaengh liuz, tengx ninh daux gaux liuz, daaih caux meih fih hnangv mi'aqv. And he was 85 years old when he became a Christian, so never give up. Ninh se 85 hnyangx dongh ninh bieqc Yesu naaic, se duqv guangc mbuo yietc zungv. So thanks for encouraging me to go to the conference and get together with our former students and see what's going on in that part of the world. Ninh gorngv laengz zingh haic, ninh se duqv taux wuov norm wuic mingh, aengx buangh ziex dauh nyei mienh zungv za'gengh. Ok, nyei turn oc. Dangh njang, gorngv cuotv nyei. Mv baac se ninh gorngv camv, se mbuo zuqc gorngv camv. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ninh wuov fin-saeng zanc naaic gaax meih mbuo mingh nyei, gorngv mbuo ninh mingh, mv baac gaengh haih gorngv, gaengh duqv jiex dingc hnyouv duqv haih mingh duqv jiex jiex wuov. Mbuo mbenc jienv liuz nqa'haav daaih gorngv mingh, mingh mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo mingh se cuotv jauv mingh baengh orn nyei, ei yaac duqv camv norm nyei zueiz oc, duqv buangv. Nzuonx yaac duqv camv norm nyei, mbuo mv zuqc maaiz jaax, duqv camv norm nyei zueiz. Se gorngv mbuo haaix dauh mingh, bangc wuov deix ziangh hoc gunv mi'aqv oc, ei yaac mv dangh buangv oc. Haaix dauh ga'nziex mingh duqv nzuonx nor, mv mingh camv wuov. Liuz naaiv gorngv taux mbuo wuic nyei jauv oc, a'hneiv haic juangc jienv ceix. Yie gorngv naaiv nor, yie mv baac tov zuiz oc, fin-saeng, mbuo ziex baan zoux naaiv gong nyei naaiv jiu-baang oc, dorh nzung guanh fai mbuo zaangv jiu-baang fai ziex nyungc zuov gorngv daaih naaic, mv zeiz yie gorngv mangc jienv mbuo gorngv oc. Yie gorngv naaiv se wuov yie haiz wuov fin-saeng gorngv daaih oc. Mbuo duqv bieqc dorngc hnyouv fai yie gorngv mbuo duqv bieqc dorngc hnyouv. Yie buatc wuov deix fin-saeng ninh gorngv, mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo juangc jienv ceix naaic, zoux hnyouv mbuo longc norm houx-daauv. Weic mbuo oix zuqc bun mbuo jiu-baang lomh nzoih yietc zungv buatc taux gorngv maaih gong naaic juangc jienv zoux, mbuo jiu-baang se haih hlo. Gorngv mbuo mv juangc jienv ceix naaic, mv haih hlo. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong yaac baac, mbuo mingh huaav mbenc dieh mbenc hnaangx nyanc ni, nduov nor dorh nzung guanh ni, fin-saeng ni, mbuo oix zuqc buatc mbuo nyei jiu-baang naaiv zuqc maaih mienh dengv jienv caux jienv mbuo faaux daaih caux jienv zoux jienv daaih, mbuo cingx daaih haih hlo, mbuo jiu-baang haih hlo nor, ninh cingx daaih gorngv juangc jienv ceix. Liuz nor, maaih dauh ninh gorngv, mbuo zoux fin-saeng daaih, zorqv mbuo jiu-baang mangc jienv ga'zeix jienv mienh faaux daaih zorqv mbuo nyei hnaangx jienv patv ndortv hnangv. Buatc haaix dauh guai deix mbuo yaac gamh nziex mv bun ninh faaux daaih zoux. Hnangv nor haih hlo naaic, maiv hlo naaic maiv haih juangc jienv ceix. Ninh gorngv mbuo zuqc buatc haaix dauh mienh mv oix, mbuo zungv zuqc aapv mienh faaux daaih zoux nor. Liuz nor mbuo cingx daaih haih hlo. Hnangv maaih dauh ninh gorngv yie mbuo naaic 4 hnyangx ginv yietc nzunc, 4 hnyangx ginv yietc nzunc, ginv ndortv haaix dauh, haaix dauh nyei คะแนน camv jiex haaix dauh zoux. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaic, mbuo mv haih hlo, mbuo kungx mangc jienv gorngv yie zoux daaih yie mangc jienv dorh nyei youz faaux fai nyei muoz-doic fai maaih gong nyei heuc dauh faaux daaih zoux hnangv ga'hlen cien-ceqv deix jiu-baang doic deix yie zungv mv heuc dangh. Maaih gauh guai yaac zungv mv heuc dangh. Naaic haih hlo, mbuo jiu-baang naaic haih hlo, haih ceix jienv faaux. Yie buatc ninh hnangv nor gorngv naaic jiex longx haic. Mbuo nyei jiu-baang nor mv zeiz gorngv beiv gorngv fin-saeng ninh a'nzaeng jienv zoux, mv bun haaix dauh zoux mv zeiz. Mbuo zungv lorz mv duqv mienh zoux, mbuo naaiv camv naaiv zungv, yie buatc maaih ziex dorn mbuo zungv maaih cong-mengh longx gorngv mv baac haaix dauh yaac mv oix faaux daaih zoux maaih norm gong. Zoux gau fin-saeng zungv m'zing zungv mangc gau zungv zorqv nzunc baav doqc sou zungv zorqv ga'naaiv lorz ziux jienv mangc doqc tengx mbuo mv baac mv buatc maaih haaix dauh gauh jorm hnyouv oix zuqc zoux wuov nyungc wuov. Yie mangc buatc mv dauh fin-saeng ninh hnangv nor gorngv nor, longx nyei, mbuo za'gengh oix zuqc bun wuov dauh ga'hlen zoux haaix nyungc gong yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux mienh gox yaac longx. Mbuo ganh yietc liuz yiem jienv norm jiu-baang, yie zoux mienh gox taux norm jiu-baang nyei seix jiex, yie ganh dauh zoux mienh gox hnangv, naaic yaac mv haih hlo. Naaiv se gorngv haih maaih duqv nor, hnangv ninh gorngv nor, 4 hnyangx mbuo ginv nzunc oc. Buatc haaix dauh ninh mbuo lunx deix deix, ninh mbuo faaux guai deix aqv, ninh mbuo hoqc duqv maaih cong-mengh, mbuo zuqc ginv ninh mbuo faaux daaih dorh mbuo. Mbuo maiv cong-mengh, mbuo zuqc simv njiec baac ninh mangc gaax ninh mbuo ginv daaih sing daaih haaix dauh nyei sing camv, mbuo longc haaix dauh fai oc. Buatc ninh gorngv daaih nor, longx haic, mbuo naaiv nor oix ginv yaac maiv mienh ginv faaux daaih ginv oc. Mv haih fungc zoux, mv baac nor tov mbuo yangh mv nzunc jiex mbuo zuqc hiuv duqv gorngv lomh nzoih juangc jienv ceix jiez sin daaih, mangc buatc maaih gong oix zuqc zoux, mbuo zuqc tengx jienv zoux. Se gorngv haiz Tin-Hungh heuc fai haiz fin-saeng heuc fai ni, fin-saeng heuc Tin-Hungh heuc nor oc. Zeiz nyei saah? Nor mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv mbuo mv zoux nor, mv haih hlo liuz mbuo yaac ga'hlen ninh hnangv daaih yaac mv zoux liuz, mienh gox ninh ganh dauh hnangv zoux taux dih hnoi norm jiu-baang ninh seix jiex yaac dongh naaic, fin-saeng yaac dongh naaic, mbuo haiz maiv duqv zipc torngx mienh oc, mbuo haiz nzauh nyei. Mbuo oix zuqc daaih jiez sin daaih juangc jienv ceix liuz nor, longc norm douh daauh liuz mbuo ganh, mbuo ganh zuqc bieqc hnyouv norm dorngx liuz, yie ninh zuotc duqv mbuo naaiv hnangv lorqc, liuz deix yaac zuotc mv duqv liuz nor, mingh lauh haic liuz, jiex daaih go daaih jiex koi daaih zungv kiuv duqv jiex haaix liuz, biauv ceix deix hnangv. Se dorh deix daaih juangc jienv ceix norm douh daauh daaih gorngv bun meih mbuo liuz lomh nzoih juangc jienv ceix nor maah. Liuz yie gorngv daaih mv horpc deix tov zuiz mbuo oc. Mbuo naaiv Yie gorngv deix, yie buatc mbuo jiu-baang naaiv, baac nzung dorh nzung mbuo mienh gengh ninh mbuo ganh yiem naaiv baaux hnangv, wuov ndiev nyei mienh maaih deix ninh mbuo haih mv baac nziex ninh mbuo mv oix baaux fai, zeiz yie buatc hnangv nor bieqc wuic wuov, buatc ga'sie yietc norm jiu-baang nyei mienh naaic buangv naaic nzengc. Hlo, mv zeiz hlo faix lorqc, mv maaih faix lorqc, kungx hlo caux gox hnangv oc. Liuz da'hnangv zanc mbuo nor kungx hlo hnangv, kungx hlo kungx gox hnangv, mv baac ninh mbuo baaux daaih kuh muangx gau, gorngv mbuo naaiv jiu-baang yietc zungv haaix dauh yaac hnangv nor dongh hnyouv nyei. Buatc mv jiex nyei baaux nzung mbuo ndiev tengx jienv baaux, mbuo se mv maaih microphone nor mbuo mv nangc mbuo nyei, maaih yie ndiev mv baac mbuo longc qaqv nyei tengx jienv baaux nor, buangv mbuo jiu-baang nor, hnamv deix daaih mbuo gauh jorm oc, mbuo jiu-baang gauh jorm. Liuz yietc zungv buatc ninh mbuo dauh dauh zungv haih, dauh dauh zungv haih baaux nyei, mv baac oix zuqc yiem naaiv mingh nor mbuo zuqc zuotc jienv ninh mbuo hnangv nor, yietc zungv hnangv nor, dongh hnyouv yietc zungv juangc jienv baaux. Laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo mingh go nyei mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo ganh nyei hmuangv hnangv, mingh janx nyei dorngx janx camv gorngv mv baac se nyiex mv zuqc mbuo hnamv baengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dauh gorngv nyei nzengc yie haih gorngv, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie oix mbuox mbuo ndongc wuov jiu-baang doic, za'gengh haih hneiv haic longx haic, yie duqv bieqc taux norm wuic, yie buatc liuz yie haiz orn duqv nyei hnyouv camv gorx. Liuz gorngv maaih 2029 wuov hnyangx aengx maaih yiem Việt Nam daaih dongh norm wuic daaih fih hnangv nyei. Tov meih mbuo jiu-baang doic mingh oc. Meih mbuo lunx deix wuov guoqv fai gox nyei, haaix dauh mingh duqv yaac gunv mingh duqv oc. Jangx sieqv mingh duqv nyei. Gengh orn hnyouv camv haic. Yie haiz buatc taux ninh mbuo hnangv nor, yie aengx mangc taux mbuo nyei jiu-baang. Tov zuiz zuiz oc. Yie gorngv nyei zuiz zuiz zuqc mbuo jiu-baang doic haaix dauh tov guangc zuiz bun yie. Yie buatc taux ninh mbuo za'gengh mienh lunx mienh longx haic, mienh nduov Việt Nam mienh muoz-doic naaic maaih mienh lunx mienh jiez sin. Dongh yie jauv gorngv nyei waac bun youz duqv gorngv liuz, meih mbuo duqv haiz liuz, laengz zingh Tin-Hungh bun nduov yie mv haih zoux haaix nyungc lorqc, mv baac yie haih mingh duqv taux wuov Tin-Hungh beu jienv yie mingh, beu jienv yie nzuonx daaih, yaac bun yie duqv buatc norm wuic. Buatc taux Việt Nam mienh muoz-doic ninh mbuo gengh maaih mienh lunx mienh jiez sin daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mangc taux mbuo nyei jiu-baang mv maaih mienh lunx mienh, kungx dongh mbuo gox mv deix hnangv. Yie ganh ziex nzunc yie lungh ndorm yie jiez sin daaih fai haaix zanc yie daux gaux, yie haaz zuqc nyiemv jienv daux gaux, yie buatc taux dongh jiex daaih mv baac yie daux gaux lauh haic aqv. Ih zanc yaac buatc mbuo jiu-baang gengh hnyangx nyei, yie haiz hneiv gorx bun mbuo duqv gapv zunv. Maaih mbuo buo mienh lunx mienh jiez sin daaih zoux gong, aengx tov yietc zungv aengx juangc jienv gapv jienv hnyouv benx yietc norm hnyouv benx yietc norm eix, hnangv wuov hoc dauh nyei nzung gorngv juangc jienv ceix jiez daaih nor, za'gengh baaux nzung, za'gengh aengx haih dorh jienv aengx maaih nzipc torngx mienh daaih benx fin-saeng wuov nyungc wuov. Yie gengh haiz buatc taux mbuo nyei jiu-baang ih zanc naaiv, gorngv fin-saeng haaix hnoi zoux mv duqv nor, mbuo zoux mv maaih haaix dauh, mv baac se ih zanc mbuo aengx maaih fin-saeng maiv tengx jienv mbuo nyei oc. Liuz mbuo zuqc maaih mienh lunx mienh jiex daaih za'gengh jiez gorn, za'gengh oix zuqc hoqc Ging-Sou, za'gengh oix zuqc doqc Ging-Sou camv deix, yaac gengh zorqv jienv ziangh hoc, siev deix mbuo nyei gong, siev deix mbuo nyei ziangh hoc daaih mingh doqc Ging-Sou, za'gengh oix zuqc haih benx maaih nzipc torngx mienh. Yie kungx za'heix jienv gorngv dangh mbuo nyei naaiv dongh gox mv baac naaiv mbuo nyei naaiv yietv jiex nzengc nor, mbuo mv maaih fu'jueiv nyei dongh wuov nzipc torngx mienh aqv oc. Mbuo mv maaih mbuo mienh nyei jiu-baang wuov, yie buatc taux naaic baac yie haiz nzauh nyei, korv-lienh nyei. Liuz tov meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic juangc jienv ceix, juangc jienv daux gaux, juangc jienv za'gengh zien oix zuqc haih nduov maaih mienh fungx maengc bun Tin-Hungh, za'gengh zoux Tin-Hungh gong, yie haiz longx haic. Yie buatc taux weic naaiv mienh muoz-doic ninh mbuo daaih naaic, naaic baeqv lengh dauh mv baac kungx mienh lunx mienh camv hnangv, mienh gox mienh naaic maiv mbu'ziex dauh. Gengh buatc ninh mbuo gengh jorm hnyouv gau. Liuz dangh yietv gorngv doqc Ging-Sou ninh mbuo yaac koi haaix ndau yaac buatc ninh mbuo siepv. Liuz dangh gorngv taux haaix nyungc Ging-Sou ninh mbuo yaac haih dau nyei oc. Liuz dongh wuov mbuo mv hoqc nyei mienh naaic mbuo gengh mv hiuv. Liuz yaac caux gox mbuo nyei nqorngv-famv maiv zoux gong benx nor, mienh koi daaih mbuo yaac haih jangx mv duqv gorngv naaic mienh yietv gorngv daaih naaic yaac haaix norm dorngx nor aqv. Liuz tov meih mbuo oc tengx jienv daux gaux, jiu-baang doic tengx jienv daux gaux oc. Hnangv diuh nzung gorngv nor juangc jienv ceix. Liuz aengx yiem 2029 naaic tov meih mbuo yietc zungv aengx mingh. Yie buatc taux deix mienh lunx mienh gengh orn nyei hnyouv camv gau, yaac buatc taux norm wuic, aengx buatc taux mbuo nyei dongh hnyouv gorn zoux nyei gong za'gengh longx haic. Hnangv gorngv nor mbuo haaix zanc gorngv mbuo haiz nyieqc mbuo gapv nzunc nyaanh mv dungx faix hnyouv. Naaiv naaic mbuo mingh mv taux zoux gong, mv baac mbuo zinh nyaanh mingh duqv taux zoux gong. Yie haiz ninh mbuo gorngv norm nduov gorn, nduov norm gorn yiem maiv janv deic naaic, norm biauv naaic benx nduov mbuo nyei domh zuangx nyei dorngx nor, mv baac yie mv gaengh duqv buatc jiex. Ih zanc yie mingh, yie haiz longx hnyouv haic. Mbuo nyei zinh nyaanh naaic mingh mv ndortv buonv oc. Tov meih mbuo yietc zungv aengx caux jienv nduov dongh diuc hnyouv daaih juangc jienv zoux Tin-Hungh gong. Gunv mbuo mingh mv taux wuov, mv baac mbuo nyei zinh nyaanh mingh taux haaix zoux Tin-Hungh gong. Liuz aengx caux Việt Nam mienh muoz-doic naaic mbuo nyei nyaanh mingh taux wuov dongh hnyouv gorn ninh mbuo fungx mingh bun taux dongh wuov cuotv mingh zunh kuv fienx nyei mienh naaic, zien-zien nyei za'gengh ninh mbuo gengh longc hnyouv nyei. Yiem wuov deic-bung naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo nyei deic-bung nor, bieqc domh cie mbuo zungv zuqc yangh jauv fai wuov. Ninh mbuo nyei jauv yaac gorngv daaih aqc gau, ninh mbuo zuqc yangh jauv zuqc fongv ninh mbuo nyei deix nduov cie-ndortc haaix nyungc naaic ninh mbuo zuqc fongv, mv baac ninh mbuo laengz mingh zoux Tin-Hungh gong nyei, gengh dorh duqv jiu-baang hiaangx haic. Yietc norm norm jiu-baang mienh yaac camv. Yie haiz a'hneiv gau, yie buatc taux mbuo nyei zinh nyaanh mingh taux haaix mv ndortv buonv oc. Yietc zungv yie gorngv mbuo naaiv hnangv lorqc, zuotc duqv gorngv haaix nyungc, mv baac tov mienh muoz-doic guangc zuiz oc, jiu-baang doic aac. Mbuo maiv jaa nyei, mbuo maiv buonv bung mingh nyei mienh se maaih 60 lengh. Việt Nam bung daaih nyei maaih 100 lengh. Caux jienv zuangx jienv Janx-Laauv nyei maaih 60 lengh nor, Janx-Laauv maaih camv nyei. Liuz mbuo yiem Janx-Taiv ganh nyei maaih, mv baac mv maaih camv haaix. Janx-Taiv nyei naaic zuqc haaix, wuov joux waac gorngv se naaic, zoux bieiv mienh nyei wuic nor, nyuoqc ninh mbuo nor gorngv nor, liuz ninh mbuo daaih mv camv, yietc zungv daaih hnangv. Nyei ziou gorngv taux naaic se gengh feix fuc nyei mienh muoz, mbuo ninh nyei mouz deic se ninh hnamv jienv gengh mingh koi wuic hnangv. Mbuo mangc gaax cingx laengz zingh ninh, ninh mbuo mingh laengz zingh wuov ninh ko oc, ninh meix dorh jienv ninh mbuo bun huaav mingh naaic 10 hnoi lungh ndiev hnangv. 10 hnoi lungh ndiev gengh bieqc norm wuic hnangv nyei, eix leiz se hnangv nor. Naaic ninh maaih norm mouz deic naaic oc. Mouz deic se Tin-Hungh oc, Tin-Hungh jaaix jiex. Koi norm wuic se jaaix jiex nyei dorngx oc. Naaic laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun nyei mbuo oc, norm doic. Ceix fuqv gengh fih hnangv nyei ganh dauh jiu-baang doic mbuo mingh wuov deix wuov. Laengz zingh.